Jangan belum lulus sekolah katanya. Ayo. Mau kesinian. Jadi gua. Nah, lo. Ya, gua jatuh mana tuh? Ah, gila. Ceper gue. Buat air ngemerahan. Bisa aja lu. Ntar dulu. 400.000. Hah? 400.000. 400.000? Iya. Cepet. Bego. Ini berapa? Cepet. Ini berapa? 100. Ini? 100. Ini? 100. Ini? 100. 400. Bego ibu. Take control. Bang, mohon maaf bang kalau kedatangan saya sama gangguan orang-orang rumah kagak enak dikasih abang sudah sering cangkingnya babe semuanya. Sebelumnya saya ucapin dulu bang, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katanya orang Islam, Bang. Bang, burung dara di atas papan. Yang ini nongkrong makanin tape. Eh, siapa saudara di depan? Eh, ruangan bang Julian baru pada sampai. Tukang jamu akhirnya kenceng, Bang. Oh, didodong di pinggir batu. Oh, ada tetamu baru pada datang. Tolong dong bang, abang bukain pintu. Kalau kira aku pembantu, lo main buka-bukain pintu. Galak amat pagi. Bang, kalau kata orang Jakarta ada abang tentunya ada noni. Eh, dari dulu udah ngikutin tradisi. Gua kagak mau tahu satu rombongan datang dari mana mana mau kemana lewat kampung juragan saya, Bang, kudu permisi. Waduh, jadi kalau lewat sini kudu permisi katanya. Lah, Bang Julian. kudu, Bang. Bang, kalau kata Bang Julian bilang, antang-antang anak keramat pohon lime di Kalimati. Artinya? Saya datang beserta rombongan Bang Julian dengan segala hormat, mohon sekiranya abang terima dengan senang hati. Oh, jadi abang peserta rombongan Bang Julian datang kemari mau diterima dengan senang hati. Kurang lebihnya begitu, Bang. Bang, sampai ke Bang Julian makan ketupat di tengah hari jangan lupa semur tahunya. Eh, kalau Bang Julian udah datang kemari saya pengen tahu Bang maksud serta tujuannya. Waduh, jadi abang pengen tahu maksud serta tujuannya Bang Julian sama rombongan datang Tahu kemari. tuh Bang mau ngapain kemari? Saya juga kagak tahu, Bang. Nah, gimana ceritanya gua bisa tahu. Bang tadi dia Apa itu? semalam WA saya, ada siang, ada malam, ada pulang di pasti tentunya di matahari. Artinya? Kalau bukan lantaran pona dia yang cakep di dalam, nggak bakalan Bang Julian yang datang saya mau kemari. Oh. Gitu, Bang. Eh, Bang Julian datang kemari lantaran siapa Bang? Lantaran pona dia. Lantaran Pona dia. Pona dia masa lantaran nenek lo. Lantaran Pona dia. Kasih tahu Cing. Lu datang kemarin lantaran siapa? Lantaran pona dia Bang Julian datang kemari. Bang siapa namanya? Bang Julian. Bang Julian sekarang orangnya udah ganteng, cuman suaranya kayak burung prit. Iya. Dia belum nyarap. Ngomong-ngomong, cuman jangan ngebeter. Eh, Lu jangan banyak ngomong tadi dor mau lo. bilangin Bang Julian, Bang Julian ketemu sama siapa? Mau ketemu siapa? Nah. Pona dia Salsabila katanya. Dibilangin, Pak Nadir di sini ada tiga. Waduh. Yang mana tuh? Ada tiga. Ada tiga. Tukang warteg Pak Nadia. Bukan. Tukang cuci piring Pak Nadia. Bukan. Pak Nadia punya orang tua, nama orang tuanya siapa? Waduh. Lu kalau nanya jangan namanya kucing. Siapa? Bang Julian mau kawin bang gampangin. Lah, lu kan dibayar. Lalu kan centengnya. Itu dibayar. Ah, Jumat Sabtu Minggu sekarang Minggu. ah. Besok-besok begini muka gue. Mau gampang gue. Gak apa-apa, tanya dong Julian namanya siapa orang tuanya? Bang Julian nama orang tuanya siapa nama bapaknya? Bapak Soleh sama Ibu Kristina kali. Oh, dengar kan lu? Oke banget kayaknya udah mesti. Bapak Soleh. Benar. Agak main-main Bang Julian datang kemari. Bener gak di mana tempatnya? Tanya, Benar, Bang. Bapak Soleh. Bapak Soleh bener di mana tempatnya, Pak? Muhammad Soleh bukan Soleh. Tahan dulu, jelasin dulu. Eh, bukannya begitu, dia bukannya kagak tahu. Dia gemeteran, Cing. Lagi. Namanya Bapak Namanya Muhammad yang Soleh. ini namanya siapa? Namanya Bapak Muhammad Soleh. Nah, baru bener. Bener, Ahmad Muhammad Soleh. Ya udah kalau keren lu minggir, ngapain lu bebrekan? Kagak salah abang beli lemari eh, tapi saya rusak daun kuncinya. Kagak salah Bang Julian datang kemari tapi saya naik perempuan udah dia punya Bang pulang Bang Julian. Wah, udah pulang aja, Bang. Eh, lu main pulang-pulang aja lu sanggup bikin pelamin aja begini. Hah? Agak gua ngebayangin aja bingung. Buset. Apa lu bilang? Udah ada yang punya. Eh. Bang, kalau kata Bang Julian bilang, cuk cuk kuburan kini kuburan Islam biar dia ngajiin. Terus? Biar kata tuh. pernah dia udah dia punya tentang bersikeras Bang Julian bakal jadi dia. Dibayar berapa sama dia? Belum juga dipanjer. Apa lu udah kasmon? Udah begitu, gua pikir lupa. Bang, memang Julian masuk kampung sini nggak sembarang masuk bang. Ikan betutuk mati ditusuk dalam kali kudu buangnya. Palang pintu belum ngizinin abang masuk sebelum abang turutin persyaratannya. Waduh, galak amat bang, kalau kemana bang? Bang. Jangan galak-galakian, ngopi belum sarapan belum, galak Lah, banget emang. lo. Beda-beda banget lo. Apa lu bilang tadi? Udah ada Udah ada syaratnya. syaratnya. Iya. Iya, katanya ada syaratnya. Apa itu? Apa itu? Tuh, apa itu? Tuh, bang, kalau kata Bang Jilan bilang, dalam kali kudu buangnya udah pasti tentu deras airnya. Terus? Kalau emang lu pengennya begitu, mau coba sebut-sebutin apa syarat-syaratnya. Anak kodok di atas batu biar nelor tanggal 1. Kalau Bang Julian mau dibuat menantu mesti bongkar deh bang, gua punya palang pintu. Waduh, kudu bongkar palang pintu katanya bang. Kudu bisa berantem. Eh bang, anak monyet nyari kutub yang kena bro. Gua mau pulang aja beneran. Gablokin mulu gue. Nangis. Mulu bang. Makanya lu nangis. Bang Julian, pantun-pantun nunjuk monyetnya jangan muka gua, kayak dia bisa. Eh bang, anak monyet nyari kutub yang kena tanggal 1. Jangan kata cuma bongkar palang pintu. Ih, gitu banget. Gua geli gua main sama dia. Iya. Gua pantun sama dia, apa lu tunjukin ke gua? Oh. Kan tadi bilang monyet-monyet aja yang muka dia. Iya. Nggak pantas dia ganteng. Iya. Gua lihat Tapi jangan aku. Dia kayak biang monyet saya. Eh bang, anak monyet nyari kutub yang nongkrong di atas batu. Jangan tadi cuma bongkar palang pintu mesin jadi bakal bang jual jejak dari tahu. Oh, ya kan lu. Mentang-mentang pengantin lo polisi lu. Lu berapa lama tuh? Dari tadi ngalang-ngalangin mulu Bang Julian. Ayo. Kasih tahu palang pintu. Oh jadi Mana? Bang Julian pengen tahu namanya palang pintu. Iya. Ke palang pintu. Kalau kata Bapak Soleh bilang apa? Bang, kecilangkap gudang ngesawin nangkep bandang sepikulan. Enggak lengkap anak Betawi kalau nggak bisa main pukulan. Tuh, Musik. tahu. Ya, elah ngomong doang. Tahu. Udah doang lu. Lu enak lu Bang Julian, tolak masa gua ketapang monyet kasih. Apaan sih? Apa tau minuman? Wah, bukan minuman lu. Apaan lu? 20.000 nama. Ada di sini. Cukup. Wah, mau sebentar biar sama Bang Julian. Begitu loh. Punya kakak yang begini. Ya begitu doang joget-joget. Iya. Ya tenang aja. Nih sayur elor enak dimakan apa lagi tambah ikan pedas. Nah, terus? Dia pelor kagak mempan kecil kalau diberi jande. Kalau ngomong cuma bener. Pikir ayo. Oh, jadi abang palang dadanya. Palang pintu. Ada bolo. Ini ada kolam dada. Mau abang palang pintu, mau abang palang dada, palang kereta biar saya yang patah-patahin. Nah, terus? Kalau abang mau tahu yang namanya Jawara, nih cuma satu yang belum yang Arif bisa kalahin. Kita coba. Jangan ngomong lu. Musik. Musik, taso lo. Segitu doang. Kalau main nonton YouTube-nya. Apaan? Palang pintu gentar. Promosi mulu. Apa lu bilang tadi? Sebentar amat. Iya. Jangan dia mah manajer. Lain. Lain gitu. Udah doang. Ayo minggir. Lah kakak nanti gue minggir. Minggir kan. Kakak. Nyari Bang Julian pengen masuk di duduk bangku bang. Bang Papan. Aku apaan? Nyari Bang Julian pengen masuk, pengen duduk di bangku persalinan. Pelaminan. Pelaminan. Bukan jadi pelahiran. Pelaminan, sering tidak gue. Pelaminan. Ayo. Jangan bikin gua ketawa lu. Yang benar. Ayo. Gua duduk pelaminan. Mau di pelaminan. Itu ya mendadak buka aja lu. Udah duduk aja. Iya, pelaminan gua rubuhin. Berubuhin. Berubuhin. Hah? Mau duduk buat dong. Tembak kalau lu balik tembak. Iya lu daripada tembak. Tembak. Gua jadi serba salah. Gua dibayar juga suruh ngelawan lu nih. Gimana nih? Apa yang bilang tadi? Iya. Dirubuhin. Iya. Oh, dibikin lagi sama dia. Mana tuh? Dibikin lagi sama dia. Bikin lagi. Duduk di ambal. Tambah nih gua gulung. Buset tambal digulung kata Jer. Kawan. Duduk di upin. Gua nih gua kencing. Lu jawara apa lu tukang lu. Lah gua makan aja bisa. Kapan aja bisa lu. Iya. Ah bunyi petong bawa pelor 12 kantong. Terus? Jauh gua tembak, dekat gua potong. Nyari bangkir geletak. Noh, rombongannya Bang Julian apa digotong. Ayo lu. Amat lu. Salah gua nyari. Rambut panjang jangan dikepang, ambil pita dalam laci. Mending atuh Bang Julian lo bawa balik pulang daripada ntar malam gua kawinin sama banci. Wah. Maunya banget, enak banget. Nonton lenong di Sawangan, lobang lindung biasa yang pancingin. Nah, terus? Lu kalau ngomong jangan sembarangan, ntar lobang hidung lu gua kencingin. Buset, lubang hidung gue dikencingin. Oh, gak, jangan galak-galak sama juragan gua lu. Golok gua golok tajam, pagi di asas yang di gerinda. Ngomong depan gue jadi kebanyakan kejam, pulang-pulang bini lu jadi janda. Wah, aduh, bang, jadi janda. Bini lu jadi janda. Apa lu bilang? Iya, ayo bro. Apa lu bilang? Hah? Bini jadi janda. Bini gua jadi janda. Lah dulu. Bini gua jadi janda. Sini lu, minggir lu. Apaan? Bini gua kan polu. Lu gimana? Lu jangan begitu, Yan. Lu mau ponakan liatin? Apaan mau bohongan? Apa? Bohongan. Beneran juga nggak apa-apa mati polo buat gue. Ya, lebih jelek. Apaan? Polo sama dia mau? Beda lu. Anaknya ember plastik mau lu. Ayo. Ayo. Dari mana datangnya cinta kalau bukan dari mata turun ke jempol? Terus. Ini hari nggak usah banyak tanya, banyak cerita kita buktiin siapa yang bakal bejo. Nah, itu. Ayo. Iya lu. Buset. Tabu-tabuin lu. Papa lu, warganya sama dia. Gua kawin di telepon lu. Ya lu. Tambah aja gua cekak lu. Aja. Lu aja lu. Ayo mau kemana lu? Mana ini aja gua. Banyak lempar gocapan. Ada lempar gocapan gua ambil dulu. Ntar dulu. Dari sono. Lagi dipikir sama Bang Julian tangannya. Tenang aja. Hah? Menyawer. Tuh, gua tuh, gua kantong. Menyawer. Pani gatel. Kayaknya awel. Pelan-pelan. Sakit gua. Ya, Bang Julian lu. Ah, kret tuh. Pelan-pelan bisa. Nih, Mana ini jadi gua. Bang Julian, bagaimana? Udah, sikat aja, sikat Ya, aja. ya, jangan masih kasih kata aja bang, jangan ada bang. Ayo aja Bang Julian. Apa sih Bang? Pelan-pelan, pelan-pelan. Pelan-pelan aja. Oh, pelan-pelan ntar dibayarnya pakai duit dibayarnya pelan-pelan. Hah? Jangan dong bang. Oh, boleh, ada kan? Ada. Waduh, nanti gua kalau Bang Ben. Hah? Boleh. Jangan belum lulus sekolah katanya. Ayo, Maksudnya jadi gua. Ya, gua jatuh mana tuh? Ah, gila. gue. Buat air yang merahan. Bisa aja lu. Ntar dulu. 400.000. Hah? 400.000. Oh, 1000. Iya. Cepet. Bego. Ini berapa? Cepet. Ini berapa? 100. Ini? 100. Ini? 100. Ini? 100. 400. Begoin mulu gua. Gua yang berantem, Jer. Udah kapan? Udah. Tadi lo kebuka. Maju, Bang. Bacot, awas. Bapak yang lawan, kalau bapak yang lawan saya bayar. Pagi-pagi gua dibelek-belekan juga. Suruh bulan. Tajam tuh pelan-pelan, buset. Ya Allah. Kaki gua disompal nih, yang golok, pelan-pelan. Ayo. Kalau gua diambil. Mana? Boleh, boleh, boleh. Hebat banget. Sundul. Sundul. Iya. Yoga gue. Gue BPJS belum bikin. Ayo. Nah. Apa? Nah. Bang Julian, mau pistol nggak? Ya, ya. Tembak lah. Bang bego abang adik ipar lu. Buruan. Ayo, jangan, jangan. Udah masih ada kue, Bang. Oh, jadi abang jagonya. Bukan jago, kalau mau nyari jago kagak ada. Terus? Orang datang nih gua orangnya. Wah. Iya. Kalau Bang. gua kalah mau gua gantengnya. Bang, gua kayak yang bangkok, jangan sok ganteng. Emang lu nggak tahu gua artis? Wah, artis apaan lu? Guys. Ganteng-ganteng serigala. Bukan. Apaan? Ganteng setan udah tau nanya lagi lu. Bang, paling enak buah mangga. Menurut lu? Mangga matengnya gelantungan. Nah, Buah durian matengnya tusuk. Terus? Nih, Pak Bripta Julian, Bripta Julian yang ganteng. Udah kan pengen masuk. gua jadi lu pengen masuk. Iya. Kalau emang yang pengen masuk emang bener buah durian ngegelantungan. Terus? Bang, ngegelantungannya paling enak memang rasanya. Terus? Kalau emang Bang Julian pengen emang yang masuk, Iya. ditunggu Bang sawerannya. Saya lu. Nah, Di sini gonggo, di sono gonggo, gonggo hitam jangan abang matiin. Ya. Abang jago, saya lebih jago. Mending kita berantem buat ngebuktiin. Kalau bukan dari mati turun ke hati. Oh, begitu? Ini hari usah kita Bang, kita buktiin siapa yang bakalan mati. Ayo. Dari tadi kita nungguin gue lu. Nabuk-nabuk jangan kuping. Kenapa nggak kuping? Kuping, ini kuping. Gua balas, Bang. Dibayar 2,5 kuping teh. Ngomong-ngomong. Ya, Bang, aja. Gua tempelin. Ya. Dari kemarin gua dibeliin mulu. Beneran gua Gua gitu aja mau bocah dong. Mau bocah dong. Mabur lo kalau di sini gua sering berantem lo. Lu kayak kucing kawin ngerintis si Ahmad. Ayo lo, ayo lo, ayo lo. Ambil lagi. Ambil lo. Ah, kau pikir jago. Eh, bro, bang, bisa jatuhin temen gue, bener juragan gue, nggak usah lama-lama, bang. Gitu. Bang, kayu tongkong, kayu cermek, duitnya gue kosong dah. Iya. Abang jago, kita jago, yuk kita tonton rame-rame. Ah! Baik! Cek, cek, cek! Cek, ah, baik, baik, ah. Ambil. Kenapa dirampok semua sama dia lo? Baik, ah, cek, cek. Ya, eh. Baik, eh, cek. Wah, wah. Kerokin deh. Royokin, Kita kerokin. kerokin lo kata Mas Waktu itu tahu ini kan? Royok. Mau apa? Royok dan kerokin lo kata masuk angin. Oh, ukur masuk angin lu. Ya. Lawan diri. Kagak kalau nggak itu lu. Ntar gua tembak lu. Dan gua nyerah dah. Ada digoreng becek. Ayo. Yang macam-macam gimana bang? Rasa-rasanya udah nih bang tadi sebagai simbol kesatrianya ini bang. Udah apa lagi bang? Apa bang jual orang udah boleh masuk? Tahan dulu bang, tadi kalau nggak salah bisik-bisik saya bang. Apaan lagi? Jelawat pakai baju hitam pada mampir ke Pondok Ranji. Bawa Soleh kagak cuma pengen bisa berantem, tapi dia pengen denger bang, Bang Julian bisa ngaji. Oh, jadi abang pengen dengar bang Julian bisa ngaji. Lah kudu. Kenapa bang? Yang namanya orang condet udah pasti gitu tentunya bang. Yang namanya bisa ngaji mah paling enak gue dikit. Apa lagi kalau dicobain? Jangan kan cuma lagu sih kayak ngaji sebelum untuk bakal bang Julian jabanin. Bisa hebat juga. Asal abang tahu nih bang Julian di kampung ini dicodet oh dia bang seminggu dalam masjid. Seminggu dalam masjid. Dikir. Dikunci merbot. Kayak ngaji lah, tenang aja bang. Sini udah disiapin, ada usah tadi talangin. Pantun. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.